reconnais qu'à nous deux, nous avons fière allure. Papa, vous êtes bien fiers de vous ce soir. Tiens, tiens, Katy Scarlett O'Hara, c'est comme ça qu'on m'espionne. Et comme ta charmante sœur Svelaine, tu vas aller moucharder et dire à ta mère que je saute encore les barrières. Oh, papa, vous savez que je ne suis pas rapporteuse comme Svelaine. Mais enfin, j'ai l'impression qu'après vous être cassé la jambe l'année dernière en sautant cette même barrière... Quel droit, ma fille, se croit-elle permis de me dire ce que je dois faire ou ne pas faire? Je me romprai le cou si ça me chante. Je m'incline, papa, sautez tant qu'il vous plaira. Comment vont-ils là-bas aux 12 chaînes? Les Wicks? Oh, comme tu peux le penser, ils préparent le pique-nique de demain et la guerre fait l'objet de toutes les... Oh, la barbe avec la guerre! Y avait-il quelqu'un d'autre chez eux? Oh, leur cousine Mélanie Hamilton d'Atlanta et son frère Charles. Mélanie Hamilton, cette pimbèche maigre est prétentieuse, je la déteste! Ah, Ashley Wilkes n'est pas de ton avis. Ashley Wilkes ne peut la trouver séduisante. Tu t'occupes joliment d'Ashley et de Mademoiselle Mélanie. Oh, non, non, je t'assure. Rentrons à la maison, père. T'aurait-il fait un brin de cour? T'aurait-il demandé ta main? Non. Il n'y compte pas. Il y a une heure, j'ai appris sous le sceau du secret par mon ami John Wilkes qu'Ashley allait épouser Mademoiselle Mélanie. La nouvelle sera annoncée demain soir au bal. Je n'en crois pas un mot. Hé, hey, où te sauves-tu comme ça? Scarlett! Voyons, qu'est-ce qui te prend? Est-ce que ma fille se serait abaissée au point de faire des avances à un homme qui ne l'aime pas? Elle qui n'a que l'embarras du choix dans le comté. Je ne lui ai jamais fait aucune avance, mais... Mais c'est une surprise, voilà tout. Oh, ne prends pas tes grands airs avec moi. Si Ashley avait désiré cette union, je n'aurais pas dit oui sans arrière-pensée. Je tiens au bonheur de ma fille. Mais tu n'aurais pas été heureuse avec lui. Oh si, j'en suis sûre. Mais qu'importe l'homme que tu épouseras pourvu que je sois un homme du Sud et que vous ayez les mêmes idées. Et après ma mort, c'est à toi que reviendra Tara. Je ne veux pas de Tara. Une plantation, ça ne signifie rien. Vous voudriez me faire croire, Katy Scarlett O'Hara, que la terre ne signifie rien pour vous? Mais la terre, c'est la seule chose qui vaille que l'on peine pour elle. Que l'on se batte, que l'on se sacrifie pour elle. Parce que c'est la seule chose qui tue. Papa, vous parlez comme un Irlandais. Et je ne suis pas peu fier d'être né en Irlande. N'oubliez pas que vous êtes vous-même à moitié irlandaise, ma mignonne. Et que pour tous ceux qui ont une goutte de sang irlandais dans les veines, la terre sur laquelle ils vivent est pour eux comme une mère. Allons, allons, tu n'es qu'une enfant. Tu verras, tu connaîtras ça, toi aussi, cette passion de la terre. On n'y échappe pas quand on est irlandais.